Non ket bet tamm e skol publik ar Morbihan, un eil, mais bon. Bon, me degariet, me penaos Yannick Baron an ari jau a zo ari var an deus komzet hag ur per mo oant o lâret ivez, mais bon, Vernachet an de lâret en-dro a manet mar se donor e treuzo. Bon, ne zo e oe pet lidet Eugène Vlé ofis ar brezhoneg ba Kemper aze hag dre vras ur per oe santet peogwir e oan deus e oe koutant un dud hag ur per pe groeg d'un ofis a oude Eugène Vlé a dreist-holl a oe penaos ur per ve groe ba bar skolioù hag ba klev pezh ur per on eus de lâret aze nomzio da du gant an dra-se quoi. Ne ket possible bout koutant tostoc'h degariet. Ne ket possible bout koutant hag ur per zo peogwir a oude 1977 pe oe peus savet ha digoret skol Diwan penaos Lampol Ploun al Mezez hag Denez a Bernot e ez trible a daou-ugent memes tra hag non koetet e oe peus lakaet a oe 2010 tapout 20.000 a skolidi ba skolioù divyezhek. Bon, bremañ nizoni ge 2020 hag nom war ge 20.000 a vugale hag un drasen ur ratchet ur penn kant anterant d'un penaos studier get ur bak beple. Da la rede duere ne ket possible mose kenderel get un drase ker penaos re dapa ur vachelourier lies ne chomont ket bar vro mon er ront peloc'h hag e vez kollet ur brezhoneg kete hag ba chetu penaos ur gounit a ur brezhoneg a zo un tamech dister an drase zo splann a sklaer. Perak neuze e om a arrivet aze d'am soñj a balamour ma ne glask am chet. Lakaat ur brezhoneg vel ur per ve dleet. Da la rede ur brezhoneg n'eus ket un dra de leuskel mosse en ur gouniel ma fotor. Vel un tamm hag ur sevenadur mat ouiet just mosse bet ur ardeur be penaos bamde la kam. Ni gar e ni lakaat ur brezhoneg de zonet indro de vout hier ur gevrediger ur per oe ne ket ken pell se war, me jouer daou-ugent vleso, an 30 vleso, e veze war komzet brezhoneg de tri-ugent a dud, tri-ugent tregont a dud de lundi da skouer, pa ve kollet bremañ. Penaos, redenum lakaat ur pal ne se kalz iweloc'h eget ma lakam ur pal hiziv. Alors, ur per an de la red aze a zo diazeet war ur per an deus groet a oude un nebeut blez da skouer a oude 2012 e oe peut embannet niveren kentan penaos tamm an ti, bet eus tri anezhe zo deit irmez, un an daou vle ar lec'h hag un aral tri ble ar lec'h, l'er ma larem deja ar per zo peus lâret tuchant gant Yannick. De la rede deja e 2012 e larem ne yezh un traoù ar un nen mat. Ni oe ni deja vel ur maligor neuze e vonet a-raok. Pa ye ur broioù un tamoch, pa centaine e ye ur broioù a-raok founapor egetim. Da la rede bremañ e vo rotom gouiet ar perfotam petromand e klaskam lakaat un traoù de vonet a-raok Sirius, petromand e laokam un traoù de von hag ur per ouiam daitio gwall bell ur brezhoneg mose un drase zo splann. Tket an tra hag zo ur pal a renir d'ar man la rantchot zo pouezin ar ur per genik bonrer ur France Team. De la rede, melad unan a melad daou zek a tri-ugent hag ur institution aze, ar per zo polennet gen ur tuchant, enfin, d'or tuchant ge Yannick, une république décentralisée, digreizennet, hag ur penchemese, possible de randvroioù da skouer goulenn an partiz evit traoù a seul doté sur ur eget ur stad. Mar ne houlenn am ket an drase, mar ne houlenn ket ur politikourion a vrer un traoù-se zo posub, penaos fotor ma vo reitem. E ma skrivet bar vonrer a dan ebet na houlenn. Bon, chetu. Président de Randvro, p'em boe komzet hag an drase urwer, bet deja tripou bar beso bar roean, ne ouiet ket petra oe bar an daou velat-se. An dra se zo ur stern. Larantioù e vo tapet ben ar oar. Me n'eus ket ur vretoned elken ez moiante goulenn an dra se. Bedez tud er Frañs, eus Kariz, penaos Okitaniz, hel goulenn, ur memes tra evel just. Da hortoz kreinoz en la aral. E ez moiant, enfin, e konsegntor hag ur per oe peut mouiet warne, poenta oe peut mouiet arne, e 2015 pe oe peut savet get Breizh Impact a ze un dever labour ba SNTV a ze ital Gwened. Laret ar engdor, un nebeut hag ur poenta se aved arrest un tamm. Mar fotadim lakaat ur breon da konstantiot hag ur galoeg, hag galoeg zo moianton ober memestra ene penaos zo mani. Me mar fotam rein d'ur vretoned en-dro, er skol, un tanva hag ur per zo ur breoneg e vez retis lakaat e pep klas. Ter ur yad breoneg evit lakaat un holl da ouiet petrae ur breoneg. Er skolioù divyezhek. Hag e vez retis penaos liesat lakaat stankor vel just, deus tampen lakaat soubidiger er skol vamm da nebeutan. Soubidiger da la rede brehonek eptchen, pe kazi eptchen. Oe mi konz ge brezo, tud brezo web na chepel zo, aze, der, ave la rede ur wirion edor, in da la re, e oe dieste, bremañ, ober traoù, pi bout komprenet modet bar skolioù tiotan dere, a balamour ma ne vet komprenet ur per laran e brezhoneg, get skolidi ur tiotan dere. Ur gudenn vras zo aze. Gonzantio da ziwan aze ma tameus duel un traoù heureusement. Chetu berak e ma retis tim ba skolioù publik, ba skolioù kato, lakaat iwe ur soubidiger, er skolioù se. Rede domni goulenn an drase. Ur sistem anter-anter zo laketum gant ur stad, zo ur sistem nul e keñver efedusted a zevout desklang brehonek. Dra zo splann bremañ goude daou-ugent vle e ouiam. An evel an tiot perak vije posibl tim ober se, peogwir Jack Lang do lakaat penaos pandoe e ble 2000 pe 2002 kenniget programm nevez a zo, yon do lakaat parité d'objectif avec un desgang yehao de la rede, sans e pep klas ar mesht zo penaos respontag hag live ar vugale zo geton ur skolide e keñver un diwier mar konzam a zi heger ema evit ma vo ampart ur vugale en diwier petromant ema nul. Ne ket diwier heger, dans zo anaout just pit dam anaout ur yer ar. Bon, de la rede ur sistem anter-anter ne ket ur sistem pédagogel. An dra zo un dra zo politik du tout a zo goulennet genim gant ur France jacobin, vel just. Mais un dra ral a zo pouezus bras. Aoute daou-ugent vle ma kennigan. Gwenodeu divyezhek, skolioù divyezhek, e welam un dra hag zo anat bremañ, n'eo ket intereset ar vretoned gant an dra se. Pa vez intereset ar vretoned, e vez kalz muioc'h a dud a vez pouezañ, a vez goulenn gant an akademi pe rektordi digoreñ klasoù, digoreñ skolioù, ha ne vez ket. Ne vez ket remerket an dra se. Hiziv ema ur gerent, hag urpenn ur gerent, ur benjamin se, e c'hortoz saozneg. Mosima, e mosima. De la rede marnant tio kap, marnant tio gwech de genik, d'ur vretoned, ur skol hag genigo dehe. Hier ur vro, brehoneg amañ. Hier ur stad, dialek, hag ur yer etre broadel, da skouer ur saozneg, ne vom ket kredadus. Oblige don. Na bout de marse n'om ket koutant hag gemeuse gouiet ran, na bout ran tout n'int ket koutant hag an dra seut gwelet ur saozneg bar jeu. Mais ne ket lakam ket ur saozneg bar jeu evit remplace ur brehoneg. E bro Euskadi o deus roivel se, e bro Euskadi me bezo klevet laret, dibosupte difen un euskarek get spagnoleg hag euskaret hepken e skolioù. Datchet. Ur geren sans de vang en drabanek. Alors, saozneg, chineg marse ben huitième de avaman, ou set, mais kalevern penaos urier et tre broadel urpen. A mousse e vo klok ur henni komponeret, moyen vo d'ur vugale, a ni on eus groeg danse, memes labouret ge skolio public de gomans, a goude se, goude goudrai me dilez a groeg traoral, e on dei indro de gout kuzulir pédagogel bar skolio privé, a digouiet get affaire artigal a ze de la rede plan multilingue breton, on peut lancer de dihun, hag emez duelet, penaos e ye ur saozneg a-raok, ba ar la se, ba veze anter-anter, galleg brehonek, a di, penaos di ur epken a saozneg, er skolioù adal triblé. Pa arrivé ur vugale se peus an eus groet penaos hir oal ave gwelet an disoc'h, pa arrivé ur, penaos ur skolidi se, bar skolaj, e veze gete terrier kelen de la rede e vezen kelenet e saozneg, e brehoneg hag e galleg a fier ur vugale peus ur reral n'ar en chemense, reral o doe galleg hepken hag kentelioù saozneg, ar reze veze kentelioù di saozneg. A fier ur geren vel just, a koutant de raner penaos ur skolaj ive, tondu de oe koutant, malheureusement, pa oe arrive de un office da vildek de vout ur loden hag ur ran vro, e ma pe divizet penaos skarang ur sistem se, e sigur, ma oe ur saozneg bar jeu hag e veze sikouret gant ur saozneg. An dra se zo nul, perak, izi pa vez pet gwarnet an dra se, izi e ven pet holl koutant amañ montevelet ba menimur just aze e gwenet penaos e ye en tra war-raok, ha ni o behe groet ur bilan hag e oe posubl. Droet hor boe, peogwir e oe droit à l'expérimentation ve an avet, moyen ve pedom, gwern an dra se, vel un ave diskoagn d'un dut pegen efedus e oe ur sistem se. Izi oan de, n'eus ket mu netra. Skol teiz, just ital gwenet a ze, pa oan me, pa m'boe me kuitaet e devil huer an deskadurer, e oe kant pe war ugent da vugale bar jeu. Get terrier, iziv, un anter vienoc'h. N'eus ket mun ame div. Ve gret e ma drast un araokadenn neket. Alors, mar ne gompren am tcheut, e mar geren e ortos saozneg. Ken dar la mose, hag e chemem bourdet atao, hag e vo kollet ga an dolaret ur un drabanet. Iziv, enfin, ur blema, e ez war kresk, ge niver ur vugale zo bar gwenode divieg. Bedez war kresk. Rusk zo nebeutoc'h, met bedez kresk war. Bedez pe digoret seitek pi wezek pi seitek klas newe, pi, enfin, hentaleu newe. Un dra se zo ur bern, get ur skolioù publik, ba diwan zero, bar skolioù katolik unan hepken. Mais lakam e vo digoret nebeutoc'h ben ur ble, e vo digresk ben ur ble bar journalioù get ur skolioù divieg. Vi gred e rei un dra se un efet favorek war ur gerent, pa gomañs on dud laret e skol get ur gwenod divieg e lamo ur gerent ou bugale ave la en ur laret, pi dre laret kentoc'h, nechet dazon ebet get ur brezhoneg bar skol hag avet sevel indro ma lardeur e vo rotom glebang an rochedo. Stummadur, tuchant ez pe laret aze mankout ra ur licence vicherel, duer, rededom soñjal mat e kalite ar brezhoneg. Pa lare der tud brezo web, e oe dieste mont de labourat de gons, de brezantagn traoù, ba skolioù, kentan dere, a goch ma de gomprentje d'ur vugale, ur per ve laret, e ez ur problem ma meus tra. Rede gouiet ma meus tra, ur skolerion izi, a vez stummet, bouchat e korf naomiz e brezhoneg. Ne se trawal. Evit kelen, kement ma e verezis gouiet kement-se. Ne ket sur e ve mose a bet ur yezhoù arall. Evit ur brezhoneg e ran an dra-se. Hag e vez lakaet ur penaos ur skolaerion dirak klasoù. O-unan mar a ver er skolieu. Pa vez ur rener, pe pa vez o c'holleget enep dezhe. Pa n'en em gavant ket e bet bout stummet en-dro. Lod vez diskourajet pa ne vez ket gant an enseller ivez. An dra-se zo degouezhet. Da lâret eo, lakaat a ra skolaerion mesk ur leoned an da lâret ar mod-se, hag e vent abandonet mod-se. Arabat bout souezhet e vent diskourajet digalonekaet goude ur blez pe tramant daou vlez pe tri blez. Ha lod a ya kuit diskourajet. Hein? Hag ouzhpenn-se, pa vez gwraet stajoù hañv da skouer, ne vez ket gwelet ar skolaerion. E-men emañ. Resev deus desket brezhoneg ur wer hag graet e ouiont tout. Ne ouiont ket tout, diskourajet int, ne gredont ket mem monet d'ober stajoù war-lerc'h. Lod vez gwelet, met re nebeut siwazh. Da lâret eo aze ez ur problem bras evit stummañ ur skolaerion hag ur lisañs vicherel a vez un dra vat goude ur lise divyezhek hag ur master àr-lerc'h e vez retistum lakaat ur pouez evit reiñ ur muiañ posubl a vrezhoneg d'ur penaos d'un danvez skolaerion evel-just. Ha goude ivez, goude ur stummadur kentañ, sevel stajoù lies a-walc'h evit reiñ dezhe ur boued a vank dezhe, ker n'eus ket tout bout desket brezhoneg ur wer, hein, ret eo parfetaat, ha siwazh, er-maez hag ur skol, er gevredigezh, vez ket klevet. Vez ket klevet komz brezhoneg. Ha just a-walc'h. Aze ez ur gudenn get ur skritur. Ur skritur, lod a lâr n'eo ket ur problem, ur skritur zo just a vez skriv ur perv vez lâret. Ok, gwir eo bet ur saozneg. Peogwir e vez komzet saozneg ba Bro-Saoz, ba Bro-Amerika, ba Bro-China, bremañ e vez komzet saozneg e pep lec'h mem amañ mitima. Gwir eo bet ur galleg en-dro din. Met ket evit ur brezhoneg. Bremañ ur skrid a gont kalz muioc'h a boudez un dra a zo levezon ur skritur àr un distagadur. Mar ne soñjamp ket en dra-se e lakaomp da skouer ebet ar liammadurioù patrom ur galleg da vout mestr àr ur brezhoneg. An dra-se faota dimp? Ret eo deomp soñjal mat en afer-se. Alors, n'eo ket ur per lâran-me aze, n'eo ket a vez dizalbadañ ur skritur. N'eo ket un dra-se ur peurunvan zo mat. Met bedez un draig e-barzh zo faos, a zo un dibennoù. N'eo ket diaes chañch tamm ebet an dra-se, deus me ober tamm ha tamm, ha pa vo lañset un traoù, ne vo ket ne vo ket mem remerket an dra-se. Hein. Met pouezus-bras eo an afer-se. Ha bout eo ivez ur mank a strategiezh evit kelenn brezhoneg. Bep unan, ez remerket mont e ran da labourat ba Stumdi, ba Skol an Emsav ivez, ba Mervent on bet ivez, hep kontañ ur labour gwraet e-raok. N'eo ket strategiezh ebet evit kelenn brezhoneg. Da lâret eo, pep unan ra èl ma c'hell. N'eo ket èl ma kar, met èl ma c'hell, evel ma c'hell. Ne oar ez traoù, n'eo eus labourat aze Albert Boucher doe kinniget traoù, ha koutant on gouiet an dez kroget Lukian Kervoat war afer, bout eo ez peder reolenn aze, a zo tout dishañval a zo ur galleg, a zo kentañ reolennoù ar brezhoneg komzet. Ne chomoiont tor digorenn ou peg a vez lâret ur silabenn e brezhoneg, hep lakaat ter hag ur reolenn zo bar jeu, hag hep lakaat ur bedervet, pa vez gwraet liammadurioù, pa vez lakaet ur ger en ur frazenn da skouer tad, pa lâran tad a signifie papa, hein, père, ma faota. Taol-mouer da lâret eo accent tonique, un A hir dirak un D hag un D distaget T er fin, tad. Ha n'eus ket tat, pe tad. Hein. Me pa vez lâret ma za-de, neuze e vez klevet ma za-de, e vez klevet un D peogwir ez ur vogalenn goude. Neuze liammadur pedervet reolenn, pedez peder reolenn. Un dra-se zo, penaos lâret se, hentir kelenn brezhoneg ez Hag ez zo tout dishañval a zor ar galleg. Ur reolenn eus-se a lako muzik ar brezhoneg bar jeu, hag izi pe chome chelev, ne cheu taol mouer ebet, elektroencéphalogramme plat evit ur brezhoneg vel m'emañ lies evit ar galleg, setu. Bon. Penaos vez lâret du beurre e brezhoneg? Ah. Amann, ya, setu. Alors, klevet amanenn a zeu, ok. Roparz Hemon do lakaat amanenn, hein, bar geriadur, em eus zo akord kant dre gant geton, met bremañ pa c'houlennañ get ur stajidi bastum di skolenn emsav a Berwen, mo groeg penaos un enklask aze, un aters da vleso, tout an dud, même ar wenedourion a lâre amann. Moyen zo lâret amann neuze d'an dra-se, met pa skrivam ur ger, ar ger zo da lakaat amanenn peogwir emañ ar ger standard a zo mat evit ur wenedourion ivez, ha n'eus rezon ebet da lakaat irier, irier vinorel a zo ar brezhoneg, ur gwenedeg, er-maez, kompren a ret? Bon, Akademi tuchant da lâret Yannick e oe Institut Gallo ne chet aveit ur brezhoneg n'eus ket nitra. William chet aveit ur brezhoneg piv zo mestr àr an afer. Skolier-meur, lâret a ramp, netra, respontañsiad. Un ofis, n'eus ket un ofis. Penaos kuzul sevenadurel, William chet. William chet piv eo, bep unan a ra labour vez groeit, hein, met ket piv, William chet. Un dra-se vez un dra vat ur sort lakadur bar jeu. Bon, penaos a vez da chiv, ne gomzan ket hag ur vuhez foran vel-just, ur perzh zo d'ober er skol aveit gwellaat ur brezhoneg ha lakaat ur brezhoneg a-vras, zo da gaout er gevredigezh. Bon, mitima hon eus gwelet petra c'houlenn FUE aze. Bon, dans ce zo, ni zo ni akord an ofis deus labourat ar an dra-se, war an dra-se zo. Ok, ni zo ni akord get un treuz-se, hag evit achi, mais bon, evit roll un ofis aze, un ofis deus groeit ur fari, bon, ben, tout dud el fari, mais redon hiziv un de, gouiet ur sort, a change mar se penn d'ur var, un ofis a rank bout un harp d'ur re a labour war un dachenn. Siwar, boe, tri heveladur keren en amzer zo bet, dihun evet ur skolioù kato, divier evet ur publik hag diwan, keren diwan, e pe stad emañ eziv, dihun zo pet kaset ur lezvarn an echemu a zihun, komz vez sañset da sevel un draig aral, mais se petra, hag penaos ur re, ur geren gemer per ban afer, n'eus ket mu kalz a deux divez. An dra se zo a goch m'en doe lâret un ofis de get a rechebil amni d'ober ur labour. Pa vez tud peet hag ul lâr de re a labour a volonté vat, ni a re ur labour, kompreneret, re a labour a volonté vat, là, ok, groet ur labour, achetu. Bon, malé change pen d'ur var. Hag a se, ebe, e vo retomb labourat holl assemblées vel just, ar rabat de chikanin, bet ez traoù d'ober eget chikanin, chetu, per fouet dingue, l'arrêt. Trugarez.